Ito, ano, ibaw mo. Yan Yan. na. Halik ka na, halik. Sa alcohol. Sakto lang pala. Ikaw naman. Sige, ako Tayo naman. dun, ah. Kala mo. Alcohol, mami. Paano to? Yan. After meal, 1:32. Yeah. Yan. Wala. Si kuya mo kompleto. May pang-alisan na bubulunan. Ganun. Kakata si kuya mo. Ano wala ka ng dugo din? 108. 108. Sakto Ano ba lang. normal? Normal, oh. 108. I need to listen. Normal? Ha? Mati. Ako na